Very good, brother. Very good. それでは時間になりましたので会見を始めます。外務省が行っております日米草の根平和交流招聘プログラムによりまして、今年は7名のかつての戦時捕虜および民間人抑留者の方々が来日されました。来年は終戦から70年という年を迎えます。今回も全員が90歳を超えている方々、ご家族の付き添いの下で来日されました。13日に台風一過の東京に到着されまして、中山外務副大臣との面会、それから今日はケネディ駐日大使とも会っておられます。これから、皆様に手短に自己紹介をしていただいて、そして今回の来日のご感想などを伺いたいと思っております。司会は企画委員の露木でございます。そして通訳はサイマルインターナショナルの大野理恵さんにお願いしております。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We will start the press conference about the Japanese and former POW friendship program organized by the Ministry of Foreign Affairs of the Government of Japan. We are honored to have 7 guests here today, including former POWs as well as civilian detainees. Next year will be the 70th anniversary after the end of war. Most of the members are above 90 years old. They are accompanied by their family members. They arrived on the 13th, and now the weather is much better after the passage of the typhoon. They have had a meeting with the Senior Vice Minister of the Foreign Affairs, Mr. Nakayama. Today there was a meeting with Her Excellency Ambassador Kennedy. Today we would like to ask each member to discuss about their background by way of introduction, tell us their comments or observations. I will serve as the moderator this afternoon. My name is Tsuki from the Planning Commission of the Press Club. The interpreter is Miss Rie Ono of Saimar International. それでは今回の、来日されました皆さんの、代表を務めておられますウィリアム・サンチェスさんからお願いしたいと思います。First of all, may we invite Mr. William Sanchez, the head of the delegation. Thank you. Is this microphone working? 1, 2. Yes. Okay. Thank you. I'm Sergeant William Sanchez. I was situated in Corregidor, and I was with the headquarters battery, Harbor Defense, Manila, and Subic Bay. That's a hard one to swallow, but that's the way it was. That was the highest command in the Far East militarily under the direction of General George F. Moore. And when they formed USAFI in September, that was United States Armed Forces of the Far East, General MacArthur came out of retirement and he became in charge and the commander of USAFI. He came to Corregidor, he gave us a talk, and he plainly said, from now on, the only orders you take are from me. And he was very direct, and he said, you're all members of my staff, so you will follow my orders. Now, Corregidor was attacked shortly after they bombed Pearl Harbor. Not only Corregidor, but all the military installations in the Philippines. The naval installation in Cavite, Subic Bay, the Air Force in Clark Field, Nichols Field, everything was hit very hardly, but especially Corregidor. They concentrated very heavily on that. Now, when the war broke out December the 7th, we were attacked within 7 hours of that. So we were in the war
real fast. Our first order of the day came from Washington, and they told us that we were to hold out for a period of 3 months in order so that they could establish the bases in Australia. But after that first bombing on the day, I said, wow, 3 months seems like an awful long time. Nevertheless, Bataan held out for 4 months, and Corregidor held out for 5 months. So we achieved our duty, and we managed to give them enough time to set the bases in Australia so that we could start our own offensive. Yes. Okay. Translation. 軍曹サンチェスをしておりました。コデヒドールを経験しておりまして、また非常に長い名前にはなるんですが、数匹基地、ハーバード、ヘッドクォーターバテリーという部門におりました。これが極東における最高司令部でして、ジョージュ・ F ・モア将軍が支配をしておりました。極東米軍ユーサフェが9月に設立されまして、一旦引き取っていたマッカーサーが復帰いたしました。非常に率直にマッカーサーはフィリピンに来てコデヒドールでスピーチを行いまして、これからは全員が我がスタッフであると、これから従う命令はすべて自分のものだけ従えば良いという明確なメッセージがありました。パールハーバー攻撃の直後、コデヒドールに対する攻略がありまして、フィリピンにおけるすべての軍事施設は攻撃を受けました。クビリ、スービック、クラーグ空軍基地、ニッケルスフィールド、すべての海軍施設は攻撃を受けまして、中でもコデヒドールに対する攻撃が最も大規模で悲惨なものでした。12月7日の開戦、間もなく7時間以外に我々も攻撃を受けまして、ワシントンからの伝令によりますと、3ヶ月は頑張れと、その間時間を稼げと、オーストラリアで基地を用意しなければいけないと、もう1日目だけでも私は爆撃を受けて3ヶ月なんてありえないと思いましたが、バターン氏の行進は4ヶ月頑張り、コデヒドールも5ヶ月持ちこたえて、我々は命令に従うことができました。きちんと時間を作ったので、その間オーストラリアの基地が整備され、今度は攻撃に転じることができました。Thank you. The attack on Corregidor came the night of May the 5th, and our defenses were able to get the first attack out of the way without too much harm. However, we were aware that there would be another attack later. About 2 in the morning, they laid a barrage of artillery all down the beaches. And I was in charge of a machine gun position that was protecting the North Dock on Corregidor. 5月5日の夜に攻撃がコデヒドールに対してありまして、その時の被害はそれほどではありませんでしたが、まもなく次の攻撃があることはよく分かっておりまして、実際午前2時、ビーチ全体で攻撃がありまして、私自身はマシンガンを担当しておりまして、北部のドックを守る役割を果たしていました。Thank you. So, after the second attack, General Wainwright, who was in command, decided to surrender because the Japanese landed tanks on the tail of Corregidor, which is called Monkey Point. And since we didn't have the equipment to fight tanks, he decided to surrender Corregidor. But when he met with General Homa would not accept the surrender of Corregidor unless he would surrender all the bases in the Philippine archipelago. So he had to surrender all the bases, everything in the Philippines, and that was the end of the war for the Philippine forces on the Philippines.
では2回目の攻撃があったときに、ウェイライト将軍がきちんとした装備がないので降伏を決定いたしました。というのも、これひどいのマンキーポイントという端っこのところに日本軍が上陸をしまして、上陸をしたんですが、それに対抗する装備がなかった、兵舎等に対応することができなかったということで、しかし一方でホーバー将軍については、降伏をするのであればフィリピンにある全基地について降伏をしなければならないということで、最終的にフィリピン半島にあるすべての基地を降伏しなければならないということになって、そういう意味ではフィリピン軍の戦争についてはその時点で終わりました。Thank you. Once the surrender was effected, we had to destroy all our military equipment so that it wouldn't fall into the hands of the Japanese. And then started the death march, the hell camps, the hell ships, and the transport of the Philippine Army soldiers to Japan. And I was in the first group of military that came to Japan. And it was in October the 5th October the 8th, we left Manila. A trip that takes normally 5 days took us 33 days. I was on board the hell ship Totori Maru. And every time our convoys would reach the Formosa Straits, our convoy would be attacked. So that's why we had to go back to Formosa and took us so long to get to Japan. 降伏を遅らか月には日本軍に残した装備が渡らないように軍事装備等については全て処分しなければなりませんでした。そこから死の行進が始まって自国の収容所、自国戦と言われる経験が始まりまして、フィリピン兵士等が日本に輸送されました。私自身も軍人として第一陣として日本に輸送されまして、10月5日に到着をしたのか、いや8日に間に合う経ったのだったか、通常5日経由するところを33日間かけて、私は鳥取丸で運ばれました。台湾海峡、フォルモサ海峡を通るたびに攻撃を受けまして、何度となく台湾に戻りながら、それだけ長い時間をかけて日本に来ました。Once we got to Japan, we landed at Osaka. That evening, they brought in a rail passenger car, and they assigned us seats. For the first time, we had what we could call a space of our own, because on board ship, they just threw us on the hole, and there was no space. But we arrived at Shinagawa Station the following afternoon. And at Shinagawa Station, they had a big crowd there yelling Horio and Banzai and everything. And an officer made a speech to the effect that this is the remnants of the Philippine military in the Philippines, and we destroyed them, and now they will contribute to the greater East Asia co-prosperity sphere. その後日本に上陸したのは大阪でした。夜に上陸をいたしまして、その後今度は鉄道で輸送されるということで初めて座席の指定を受けた、つまり個人のスペース、空間を与えられました。それまでの潜伏、船の中ではとりあえず穴に放り込まれた程度のことであって、個人のスペースがなかったので初めてのことでした。翌日の午後、品川駅に到着をいたしまして、大勢がいまして、みんな叫んでいました。ほら万歳という感じで、そこでスピーチがありまして、これはフィリピンから来たフィリピンの元敗残兵であるということで、我々が日本が撃沈したのだと、これから大東亜共和圏づくりに貢献をしてくれるのだというスピーチがありました。After we arrived at Shinagawa, all the speeches were completed. We were marched to the warehouse district in Shinagawa. There was a complex set out for prisoners. And when we got there, the camp commander made a speech to the effect that
it was only through the courtesy of the emperor that we were allowed to live. So we said, well, welcome home. While he was making his speech, I noted that there were some prisoners of war inside the camp already. With us having been the first prisoners from the Philippines, I wondered who they could be. Finally, when we got in, we found out that they were British soldiers from Hong Kong, Singapore, and some Navy personnel from the Repulse and the Prince of Wales, which the Japanese Navy had sunk in the Indian Ocean. 品川駅に到着いたしまして、一連のスピーチが行われました。その後、倉庫地域、として整備された地区に連れて行かれまして、そこでもまた司令官によるスピーチ等がありまして、お前らが生かされているのは天皇陛下のおかげであるという意味のスピーチがありました。で、ああ、そうか、こういうことかと納得いたしまして、しかし、中の方で、我々がフィリピンから初めて輸送された戦争捕虜であるはずなのに誰だろうと思われる人たちが先に収容されておりました。後から分かりましたが、イギリス兵で香港、シンガポール等にいましたし、あとはインド洋で撃沈された海軍のウェルス号の元乗組員等が先にいたことが分かりました。Being in Camp Shinagawa, the American prisoners of war, together with the British, had to reclaim some land at Omori so that we could build barracks and bring more prisoners for the labor force here in Tokyo. And once we were in Shinagawa and completed that, we were put to labor all around Tokyo. I myself was designated to Onagigawa. I worked there as a stevedore, unloading all kinds of goods, and mostly heavy rice bags and all that, but we managed to make it all right. Finally, when the first Nijuku, B Nijuku showed up over Tokyo, it was a clear afternoon in November, and when we went back to camp, I talked to the officers. One of the officers that had just been captured said, he is on a reconnaissance flight. He says, before long, Tokyo will be bombed. 品川の収容におきまして、米軍とイギリス軍の戦争捕虜が一緒にいまして、大森でバラックを建てるために土地の埋め立てを労働としてしなければなりませんでした。そのような場所を整備することによって、東京近辺で、さらに役務を強制するための人員、戦争捕虜を連れてくるために場所を作るということで、その作業をきちんと終わった後に、今度は東京各地に我々はバラバラに働かされに散らばることになりまして、私自身は沖中市、公園で、荷物の上げ卸ということが長川に配属されまして、主に巨大な米袋とか大変な量を運ぶ必要がありましたが、なんとかきちんとこなしました。B29 第1期が見えてきた時には11月の晴れた東京の午後の日でして、キャンプに戻りまして士官に対して話をした。この証拠については問われて間がなかったんですが、偵察機であるという話をしてくれまして、間もなく東京にも空襲があるであろうという話がされました。Shortly thereafter, the B-29 started bombing Tokyo. Their first objectives were, of course, the rail stations and the shipping ports. From then on, it was a daily bombing, and while we were there, it was every man for himself. There was no place to hide or anything, so you had to take cover. And at that time, when the alarm went off, you couldn't find a guard or anybody else. Everybody just went on for himself to take cover. And the bombing continued for a long time. But on March the 9th, the evening of March the 9th, was the big bombing in Tokyo, because on that night they sent
320 B-major coups to bomb all night. And for the first time in the war against Tokyo, they used incendiary bombs. And that night, it has been documented that they killed 86,000 civilians. They destroyed 1/4 of the city of Tokyo, and they left over 1 million people homeless. まもなく B29 の編隊による空襲が始まりまして、当然でもなく主なターゲットとしては公営施設、鉄道の駅でした。その後はほぼ毎日のように空襲がありまして、もうそうなりますと一人一人が自分の身を守るしかないと、あとは誰も面倒を見てくれないという状況となりました。警報がありますと見張りもみんな逃げてしまうので、自分一人になると、自分がどこかで身を隠すしかないという状況で、この爆撃は非常に長く続きましたが、最も大規模だったのが3月9日の夜の大空襲で B29、320機が夜通し爆撃を行いまして、初めて焼夷弾が東京に落とされました。記録によりますと民間人8万6000人が命を落として、東京のおよそ4分の1が焦土と化した、およそ100万以上が家を失ったと記録されています。After that bombing, the prisoners of war went out on detail to do some cleanup duty. And it was then that I saw firsthand how the civilians had suffered on that particular night. So we tried to do everything we could to not get out of line, because the Japanese guards were not in too good of a mood. その後、我々戦争捕虜としても爆撃後の対応をしなければいけないということで、実際街に出てみたところ、一般の日本人の皆さんがどのような目にあったか直接見ることとなりました。この際可能なことは行おうと思っておりましたが、日本人の見張りの人たちは当然のことながら機嫌がよろしくないということで、命令に従わないということはできませんでしたが、Shortly thereafter, we were guarded pretty closely, but because of that, I know the suffering that the Japanese people were going through. And the war went on until they dropped the first atomic bomb at Hiroshima, and several days later, they dropped the bomb in Nagasaki. This was during the month of August. By that time, we knew that the war was close at hand to be over. The war continued till the emperor got on the radio and made a speech, and the military had to lay down their arms, and the surrender came about. I had to come to the station in Yokohama. By train, they took us to Yokohama. We were greeted by a band, and for the first time, I saw a whack. I had no idea that women were in the service, and they explained to me everything that went through. But we were still guarded by the Japanese Imperial Army. When they yelled Kiyotsuki, we fell in line, and they marched us to the courtyard, where in a formal ceremony, they turned us over to the 1st Cavalry. 見張りについて非常に厳しいチェックを受けておりましたが、我々自身は直接現状を見たので、日本国民がいかに大変な状況にあるかということは実感しておりました。原爆が最初に広島に投下されるまで戦争はそのまま続きまして、その数日後、今度は長崎に落とされた8月のことでした。その頃はもう間もなく戦争も終わるのではないかと我々自身も分かっておりました。その後、天皇陛下による玉音放送があるまで戦争は続きまして、旧日本軍が武装
争を解除し、降伏するまで戦争は続いてしまいました。鉄道でコロナ駅に輸送されまして、軍楽隊で迎えられて、バック女性初めて私も直接見ることになりまして、事態の説明を受けました。で、日本軍の見張りは続いておりまして、例えば気をつけと言わればこっちはピシッと命令に従ってということで、しかしそのまま丁寧に今度は中庭に案内されて、初めて第一カバリーということで兵団に移されました。The formal ceremony of the surrender came on September the 2nd. I think it was 1945. And I had the privilege on being aboard the Missouri for the signing of the armistice because MacArthur had Wainwright and me to be present. And if you ever notice anything on television, you will notice that MacArthur gave the first pen to General Wainwright. I didn't get anything, but I was just happy to be free. And the following day, I took a transport of C-47 from Haneda. Our first stop was Okinawa. Then we had to stop in Manila for debriefing, and from then on, the final step home. 第一騎兵隊を移されました。1995年だったでしょうか。9月の2日のことでした。大変光栄の停戦条約の署名ということで、ミズーリ号に私も同席することができました。マッカーサー、ローラータと私が同席しておりまして、テレビご覧になって注意していた方は気づいたと思いますが、最初のペンが渡されたのがレインライトでした。私自身は何ももらえませんでしたが、とにかく解放されたというだけで十分嬉しかったことを覚えています。C47 輸送機で羽田からまず沖縄に行きまして、その後マニラに行きまして、デブリーフィングを受けて、その後今度は帰国の途に就くということでした。In closing, I want to thank the Japanese who are putting on this friendship program because it's an excellent program. And we know that through this, the friendship with Japan and the United States can be solidified. And we need Japan in the Far East as our ally because we have the confidence of the things that they can do. まとめですが、改めまして、この草の根プログラムに感謝を申し上げたいと思います。このプログラムを行うことによりまして、米日関係をさらに強固にすることができると確信しておりまして、極東において同盟として米国は日本を必要としていますし、日本がいかなることが可能であるか、我々は信頼しているから日本が必要です。And as all my colleagues here will agree, your hospitality has been great. Thank you for all yours. すべてに感謝をしなければいけませんが、これは同僚を代表して代弁することができると思いますが、日本のおもてなし、素晴らしいものをいただいています。ありがとうございます。はい、どうもありがとうございました。戦争捕虜として、東京大空襲を、経験されたという、こういう異常な体験をされた、その貴重な経験談などもお話ししてくださいました。それでは続いて、一言ずつお願いします。ウォーレン・ジョーゲンソンさん。Thank you very much for your precious memory and your comments. As a former POW, he had to go through the abnormal, extraordinary experience of going through those air raids in Tokyo in 1945. Thank you very much. And may we invite Mr. Warren Jorgenson. Thank you. Next. This is an opportunity for me to say something I guess I always like to say. I think you Japanese people are very polite. You don't want to offend somebody, but I think you must, if you're going to take a place in the world, you're going to have to learn to speak up. I'd like to think that we can cut the time off and not have our things run so long because we've got too many men that have too much to say. And you would tell me when to stop. I would appreciate it. Huh?
いつまでも喋り続けてしまいそうなので途中で止めていただきたいんですが、日本の皆さんは相手を捨ててはってはならないということで思いやりがむしろありすぎるのではないかと思いますが、これから世界の中で日本の位置づけを確立していくためには言うべき時は言わなければいけないということがあると思います。ただ我々全員あまりにも言いたいことがありますので、これだけ多くの者が言いたいことを言っているとノンストップになるかと思うんですが。Thank you very much. I really have a lot to say, and I won't nearly have the time to say it. But I'm a Marine. I was in Shanghai, China in 1940, and we were right across Sucha Creek from the Japanese people, or the Japanese army. And we would wave at each other, but there we go. They kept their distance and we kept ours. I think there was quite a few troops. In the course of serving in China, our relationship with the Japanese was pretty good. In fact, I must tell you, one night on my guard duty, I had a guard post under a streetlight. And out of the shadows, here comes a rickshaw. And there was a person in the rickshaw. And they directed the coolie to come over close to where the guard shack was. And it was a Japanese lady, and she had bouquet flowers in her hand. And she said to me, "Here, lad, these are for you." She had been drinking a little wine. So I was dreading the officer of the day coming, and so I was anxious to get her to move on. And I told her, "I can't take the flowers. It's my duty. I can't do that." Anyway, I'll be honest with you, she was an attractive lady. She told me she lived with a lady friend, and they were taxi dancers. And I, seeing a chance to have a date with my buddy, who I didn't date. I was in love with my wife or my girlfriend back home. So I said to her, "I'm ashamed. I shouldn't talk this way." But I asked her for her address. She gave it to me, and we had one date. And the double date of my buddy, it never happened. And so, anyway, the lady's name was Yoshimura, an attractive, nice Japanese lady. Yeah, I mean, we had no affair, but I still was impressed. We finally got out of Shanghai, and in the course of events, we had some, little problems between the Japanese and us once in a while. But we got the word that we were going to go to, some problem was coming with the Japanese, and we should move. And so they took us out of Shanghai around Thanksgiving of 1941, and our relationship, and we went to Longapu Bay, and we come into the Longapu Bay, which was a lovely tropical thing, and we were wearing cold weather clothes, so we had to quickly change into khakis. We did. All right. Okay. 今にもいろいろ言いたいことがありまして、1940年海兵隊員として上海に行きました。半島海側に洋軍がいるということで、中国に駐在していた時には比較的日本との関係良かったんですが、実際あるより私が夜間見張りに立っていた時に、街灯の陰から力車が現れまして、クーリーにこっちに近寄りにと言うと、日本人女性が花を持ってきたということもありました。ただ見つかってはいけないので、早くこの場を離れるように、私も職務上花など受け取れないという会話はあったんですが、非常に魅力的な人でした。ダンサーであるということで、その当時私はすでにその後妻となるガールフレンドがいたんですが、だから話をしてはいけないと思いながら住所を聞くことができまして、たった1回だけデートをすることができました。友人とのダブルデートは考えながら実現はしなかったし、そんな深い関係には結局ならなかったのですが、でその後上海から移動することになりまして、確か1941年の感謝祭の頃だったと思います。商船に乗って熱帯の非常に魅力的なナンガプール湾の方に移動いたしまして、まだ夏服だったので非常に寒かった、早く着替える必要があったということを覚えています。そんなに話したでしょうか。
Anyway, I don't think we want to hear about the war much, but after we changed into our uniform, one morning we were told that Oahu had been bombed and the war was on. And after 4.5 so months of bombing and shelling, it was obvious that the Japanese were going to attack us. And we were still firing ammunition, but we were running out of food, we were running out of medicine, and we were in pretty sad shape. So the night of May the 6th was my chance to confront. And so I met the Japanese at the water tower on Corregidor. And it was a hairy night. And toward morning, I took one in the side. We had the officer had said, 6 bayonets. And my God, was it going to ever happen? Are we going up there, or are they coming downhill? So anyway, no sooner did that than I opened a nice clip of billets, and I got shot. And I thought I fell over on my side, and I saw the blood, and I thought I was a dead duck. Well, that's neither here. That's water under the bridge. I found a corpsman. I found out I could move, found a corpsman, and he put the dressing on my side and said, nobody needs you here. Go back to the field hospital tunnels. And I did. And I stayed on Corregidor after I got well for a work detail. And I'll tell you one experience, and then we'll shut up. One afternoon, there was 30 of us picking up scrap iron that want to come back to Japan. And the detail was guarded by a very nice-looking Japanese, they were Japanese Marines, and he was a very nice-looking man with a beautiful mustache. I'll never forget. And he said to his men, this is after we're through, he was pleased, I guess, with the work, and he said for his guard to give us all a pack of cigarettes. And then he got up on his drum, and he said to us in very good English, I am so sorry. We have difficulties with your people, but I'll tell you, I was educated in a mission school in Tokyo, and I learned the English language, and I believe he even said they studied the Bible. And he said, I wish you all well, that you go home safe. God bless you. And I'll tell you, I looked at that man and I said, is he my enemy? No way. Anyway, we had troubles later, but I thought you might like to know, that was the first one of those kind of experiences I had. And that's all I'll say for now. Thank you very much. 戦争の話はお聞きになりたくないかもしれませんが、その後制服を着替えましてワールの爆撃の話も聞きました。 4,5 ヶ月4ヶ月半ほど継続いたしまして、その後日本軍からの攻撃があることは間違いがないという状況になっていまして、装備は減っていくわ、食料も不足、医薬品がない、我々もかなりひどい状況になっておりまして、5月6日の夜でしたが、日本人と対峙する機会がありまして、ウォータータワーのところで結局私は撃たれてしまいまして、脇腹から大出血をして倒れて、もう絶対自分は死んだと思った経験がありました。その後結局動くことができることに気がついて、なんとか包帯を人に巻いてもらうことができて、野戦病院に戻れということで戻ることができました。で、治癒するまでコレヒドロに滞在していました。で、ある日の午後30人ほどでいたときに非常にイケメンな日本人の見張りがいまして、かっこいい口ひげをしていたことを非常に覚えております。作業を褒めてくれて、そのためにタバコを与
伝えるようにという命令も出してくれたんですが、その後言ったことが非常に素晴らしい英語で、非常に申し訳ないのだが、一部の捕虜に問題があるので、刑務所に収容しなければいけないと、自身は東京のミッションスクールで教育を受けたので、英語だけでなく聖書の勉強もしたと。で、その後、それでもこういう状況に残念ながらなってしまったが、神の加護があるようにと、皆イスラエル無事に帰国することができるようにというような God bless you という言葉がありまして、大変感銘を受けたという、そういう非常に特殊な経験をしております。こういう言葉が出てくるというのは、もはや真の敵ではないという印象を持っていました。ありがとうございます。Thank you very much. 続いて、ダニエル・クラウリーさん。Mr. Daniel Crowley. Almost fell asleep. To make things easier for you, will you write down my name, Daniel Crowley, and you may Google me, and you'll find out lots of stories, lots of details from Google. And that will save us a lot of time. Approximately a quarter century ago, I had the honor of organizing a memorial occasion in Washington, D.C. to commemorate the memory of 150 Americans who had been on slave labor detail in the Philippine Islands on an island called Palawan. Research Palawan on Google. Palawan Massacre. We held a ceremony at the Washington Monument, and it was covered by the press of the world, including Asahi Shimbun, Yomiuri, and Mainichi Shimbun, and the chief of the news bureau of Mainichi Shimbun in Washington, D.C. at the time wrote a detailed account of it, which appeared in the Japanese paper here at home in the Mainichi Shimbun. So you can bring that up from the Mainichi records. I'm sure they have it still in their file, and get the detailed copy, and you will know all about the ceremony. We were commemorating the memory of these men who were burned alive under orders of the Japanese commander on the island of Palawan, and he had in turn received orders from Tokyo, from the high command, to get rid of all the prisoners in case that Americans come anywhere near the island. Unfortunately, almost every Japanese prison camp commander had received these orders. Kill the prisoners if there is a landing imminent. So, would you like to translate that? Yes, give it a chance. ダニエル・クローリーという名前で検索をしていただければたくさん記事が出てくると思います。四半世紀も前にワシントン DC で150人のアメリカ人を伴いまして記念式典を行っておりまして、それでも記事になっています。フィリピンのパラワン島大虐殺というところで Google でも出てくると思いますが、それに関してワシントンモニュメントの下で式典を行いまして、大勢の報道が行われ、朝日、読売、毎日新聞も報道していただきまして、当時の毎日新聞ワシントン支局長が大変詳しい記事を書いてくださったので、それも検索してみていただければと思います。日本軍人の命令が、まずは東京から命令が来て、島に上陸をしそうな可能性がある場合には、戦争捕虜は皆殺せという命令があったがために生きたまま、焼き殺された米軍人もいました。とにかく上陸をしそうであれば、すべての戦争捕虜は殺せという命令が残念ながら、日本の将校に下っていました。I was fortunate to not be one of those poor souls who were burned alive. And believe it or not, even though they were surrounded by machine guns and the Japanese Air Corps company that had the orders to burn them alive had poured the gasoline in the holes where they had been told to get into because an air raid was imminent. And then torches were thrown in. But 10 men actually survived that unbelievable massacre.
and broke through the flames, jumped over a cliff, and today there's actually 2 of them still alive after all these years. That was December 14th, 1944. That was the date of that massacre. 私自身幸いにも生きたまま焼き殺されるというと大変悲惨な魂の一人ではなかったということが幸運でして、生き延びるので信じられないかと思いますが、マシンガンに囲まれて、日本の航空隊が周りにいまして、この穴に入れと空襲警報が出ているからと言われながら、その穴の中に日本人は命令に従ってガソリンを注ぎ込んでいたわけですが、それほどの大虐殺で生き延びた人が10人もいまして、火の中をくぐり抜け崖を飛び降りということで、未だに2人がそんな経験をしながら生き延びているということは信じられないことでして、1944年12月14日、この大虐殺は起こりました。I really felt uneasy telling you that story because it hurts, I'm sure. But it actually happened. War is hell, as General Grant or Sherman or some Civil War American what was it? The Civil War stated that war is hell, and war is hell. Unfortunately, human beings do not hate each other. Politicians make mistakes and get countries involved in war. So that's another story. Now, the prisoners who were taken in the Philippines were employed in slave labor. And one of the worst examples was creating an airfield out of primeval jungle on that island of Palawan. That's where these men who were burned alive had been working. I had gotten out March of 1944 and boarded a ship along with several hundred other men to be sent to Japan to work here as a slave laborer. I was assigned to the Hitachi copper mine. And then after that, to the Furukawa mine at Ashio, again, a copper mine that was closed down in 1974. You can Google that. It was an environmental disaster in the history of Japan, one of the worst environmental disasters. Now, boiling it all down, I'd like you all to think about a subject that has been bandied about internationally since World War II. The Japanese government assigned the prisoners of war to most of the major Japanese corporations to work as slave laborers. Almost every name today of giant companies in Japan has the record of employing Americans and British and other nationalities as slave laborers. There were many moves made to attempt to get these corporations to acknowledge that they actually did utilize prisoners of war as slave laborers. The Germans did it, and the French transported French Jews to the gas chambers, and they recently acknowledged that their railway system was guilty of cooperating with the Germans. The Germans admitted their sins and have acknowledged what they did to the slave laborers. Now, it's a wonderful thing to say in simple language, I'm sorry. And if these corporations would only realize that the few living examples of ex-slave labor would love to be received by the major corporations and hear the words, we did do this, we took advantage of you, we made money on you, and we're sorry. We know they're not going to offer any financial compensation at this point. But a simple I'm sorry and admission would be a wonderful thing they could accomplish.
And all of those records are available to you fellas if you'll dig into the morgues of Mainichi Shimbun and other international newspapers. And if you have any questions, I'll answer them for you. Does anyone have a question? 何か皆さんが聞きたくない話はしたくないとは思いましたが、米国の南北戦争の将軍が述べていたように、戦争とは自国である。まさにその通りなんで、それ以外の何者でもない。国民同士が敵対心を持っていなかったとしても、政治家によって結局国家が戦争に巻き込まれてしまうというのが戦争の現実です。フィリピンにおける戦争労働者の中で、最も最悪だったのがパラワン島で、もともと手つかずのジャングルだったところに、滑走路を作れということがありまして、実際そのパラワン島でも戦争捕虜が生きたまま焼かれるということが行われた場所でした。1944年の3月、数百人の一団の一員として私自身は日本に輸送されまして、日立の銅山、古川の圧勝銅山に配属されました。1974年に閉鎖されましたが、皆さんも調べていただければ、どれだけ鉱山郊外で環境汚染になったか悲惨な事例でした。ぜひ皆さんには第二次大戦以降の歴史に対する対応を考えていただければと思います。日本国政府が戦争捕虜、我々を各当時の企業に配属しまして、今でもその企業は存続して大企業として活動を続けています。アメリカ兵、イギリス兵を戦争捕虜として使ったわけです。それをぜひ認めてほしいと思います。ドイツ、フランスについてもそれを認めています。例えば、フランス系ユダヤ人をフランスも輸送をしたと、それについて、鉄道システムが関わっていたということを認めておりまして、ドイツとフランスがそのような輸送で共謀していたということを結局、2カ国ともその後認めております。ソリーという、謝るというそのたった一つの単純な言葉、一言だけで、どれほど素晴らしいことか、ぜひ考えていただきたい。元強制労働者ということで、我々数人、わずかなものが生き延びているわけですが、やりました。皆さんを使って儲けてしまいました。ソリーというその言葉だけ聞くことができるが、どれだけ素晴らしいか。賠償金などもちろんないことは分かっておりますが、謝るということを、やったということを認めるということ、これだけはぜひ皆さんにも考えていただきたいと思います。このような記事等で記録がありますので、ぜひ皆さんにも確認をしていただければと思います。The American way to do is Americans speak up. Like this is a diet. Please tell us when it's too long. Please tell us when it's supposed to shut up. Please. Thank you. 恥ずかしがらないで止めてくれとおっしゃるけどね。Next speaker. Yeah. I would like to thank you for inviting us to Japan. I never thought I'd be standing here even 25 years ago when I spoke to Mr. Sato, the journalist. Even then, I never thought I'd be here 25 years later. But here I am. And we all wish to thank you for your wonderful hospitality. You're 2 or 3 generations removed from a few bad fellows who did some nasty things. So you can't be responsible for that. Americans somehow, sometimes did nasty things also. That's war. But understanding without knowledge isn't going to be worth much at all. So you should research thoroughly and understand that under wartime circumstances, bad things do happen. So I thank you again for having me here. 改めましてこの機会をいただきまして信じられない思いです。戦後もちろんこんなことになるとはもちろん想像できませんでしたが、25年前ワシントンの当時の毎日新聞佐藤支局長と話をした時にも25年後に自分がこんな場でこんな話をしているということは信じられませんでした。皆さんの温かいおもてなしに感謝しております。結局日本の一部の方たちがああいうことをしてしまった。しかも皆さんの3世代も前の人たちですから、でもアメリカもアメリカ人が一部こういう心ないことをしてしまったということは否定ができないわけです。知識をきちんと持っていないときちんとした理解を得ることはできませんので、ぜひ皆さんにはしっかりとリサーチをしていただいて理解を深めていただければと思います。ありがとうございました。続いてオーラル・ニコルスさん。Mr. Oral Nichols. My name is Oral Nichols. I went to work on Lake Island in the summer of 1941. The Navy had let an occupational contract for construction of facilities on Lake Island that
were to be used for an air force or for possibly submarines. There was 1,148 civilians on the island when the war broke, and a total of about 450 Marines, sailors, and other persons. The first attempt by the Japanese to assault the island was turned back, but it used up nearly all the large caliber ammunition that was available on the island, so that when the next assault came, the island didn't have much to work with. The attacking Japanese top officer of the Navy radioed the island and asked the island to surrender. And the top Navy officer on the island asked the Japanese general if he was going to take prisoners, and he said he would take prisoners. So the American officer surrendered the island to the Japanese because there was far more civilians on the island than there were any fighting professionals. We were captured on the 23rd of December 1941. On the 12th of January, they shipped most of the prisoners into a ship that went to Japan, and when we got there, they said, well, we don't have any place to put you. So they took us on over to Shanghai, China, and put us in old army camps over there. We were in two different camps. At first, a place called Wusong, which was quite a few miles from Shanghai, and after about 6 months, we moved to another location closer in to Shanghai. The following fall, they started shipping work parties out of the camp to various places in Japan where they were put to work. By the time the spring of 45, there wasn't such a large number left in Shanghai, but they divided us into 3 different groups and moved us all into Japan. I arrived in Japan on July the 2nd, 1945, with a small group of 150 personnel. We were sent to an open-pit iron mine in the northern part of Japan and worked up there producing iron ore. But this didn't last very long because soon the war was over. We were there when the first atomic bombs were dropped, and information got to us about the severity of the bombing, but we had no idea what the situation was. We, of course, had not even heard of an atomic bomb ourselves in camp, and we didn't hear anything of it up there until the results were told to us. The camp was closed out, and we were shipped out on the 13th of September 45 and recovered by the Allied forces at Shiogama. And I have not been back into Japan until this party came at an invitation here. I appreciate your patience, and I want to thank all the people for the nice accommodations we've had and how nice all the people have been to us. And I thank you. ニコルスと申します。1941年、ウェーク島を占領されていたところにおりました。海軍のルールに基づいて、空軍もしくは海兵隊用に施設を建設しなければならないということで、民間人の方が軍人より多かったんですが、海兵隊員、兵員等については450人ほどいまして、民間人とはさらに多く数百人おりました。日本から最初の攻撃があって、かなりそこで装備などを使用してしまいまして、2回目の日本からの攻撃があった時にほとんど装備、武器、弾薬がない状況になっておりまして、
無線で降伏の呼びかけがあり、海軍のトップが日本側に対して戦争捕虜を捕らえるのかどうか聞いたところ捕らえるというやり取りがありました。降伏をしまして、軍人よりは民間人が多いということで結局降伏を決め、1941年12月23日捕虜として捕らえられまして、第一陣の戦争捕虜が日本に向かって船で輸送されたのが1月12日でした。しかし日本には収容場所がないということで、上海の古い陸軍の収容所に収容されまして、最初は上海から数マイル離れたウースン、それから半年経った後、もう少し上海に近いところに移送されました。秋になりますと日本各地に運ばれまして強制労働をさせられました。1945年、上海に残っている人員が少なくなっており、その小さな人数を3グループに分けて日本に運ぶということで、私もそれに入っており、1945年1月2日、およそ150人の一員として私も日本に到着しまして、日本北部の方の露天掘りの鉄鉱石の鉱山で働かされました。しかしそれも終戦になってしまって長くは続きませんでしたが、その間私も日本にいる間に原爆が最初に投下をされたと。この原爆の惨状についてはその当時は全く知りもしませんでした。原子爆弾という言葉自体を我々もその時には聞いたことさえなかったので、その結末については知りようもありませんでした。1945年9月13日、収容所も閉鎖となりまして、塩釜に連合軍に帰還ということで戻されました。それ以降、今回の草の根プログラムでお招きをいただくまで、日本に来る機会はありませんでしたが、今回このような機会をいただいて、皆さん大変親切にしていただいて、非常に思い出に残るような会話をすることができて感謝しています。ありがとうございました。続いて、ダレル・スタークさん。Mr. Darell Stark. I wish to thank the government and the Japanese people for this friendship trip. I was a boy that just turned 18 years old when the war started. And I was in the Philippines. I was on Bataan when we were surrendered. I didn't make the death march. I was in hospital number 2 with malaria, and I was suffering very badly with it. Fevers just about every day and chills and very little quinine. But they marched us out to a town called Cabin. Then we were loaded on trucks and moved to a place where we caught a train. Then we stuffed into cars, freight cars, packed in, and shipped to Bilibid prison. Then from there we were moved to Cabanatuan. And at Cabanatuan, at the time that I was there was a minimum of 30 people a day dying from starvation, from diseases that were caused in most cases from malnutrition, and also a lack of water, with no sanitation whatsoever. I was fortunate to find a man who had some quinine, and he gave me enough to cure my malaria. And there was a detail, and they asked who would like to volunteer for it, and I said I am going to volunteer for it because it can't be any worse than here. So I volunteered for that detail, and I was sent to the Davao Penal Colony. Conditions were much better there. The death rate dropped to almost nothing because of clean sanitation. We could bathe every day, plenty of water. We worked hard, but we raised our own food, and we had enough food to eat. Very little clothing. We didn't need too much because we were in the Pacific where it was hot. Then from there I was shipped back in 1944 to Manila. And I was placed aboard a ship
called the Canadian Inventor. And I was on that ship for 62 days. And we were packed in there like sardines. A lot of times we couldn't breathe hardly. And people were just in panic. And the filth was just absolutely unbelievable. And we lost lives. But I made it to Japan. And I went to work in a factory in Yokkaichi. And working in that factory, even though we were hungry, there was a Japanese man there who was one of the kindest persons I have ever met in my life. Me and my companion took his lunch, and without him saying anything to authorities or to us, he brought 2 lunches to work. He said, 1 for you, 1 for me. And he took food out of the mouth of his family to give us that little bit of food. And I'm going to Yokkaichi when we leave here. I'm in hopes of finding some of his family. I received a letter from him 5 years after the war, but I was so upset and so disoriented over the treatment that I had received while a prisoner of war that I did not answer his letter. And I'm going to try and deliver an answer to his family in reference to his kindness. I will admit that the Japanese people at that time, not all Japanese people, but the Japanese people who were military and were in charge of us were cruel, extremely cruel. They killed people. And people that did not have any defense whatsoever. But I survived, and I'm here, and I am talking to you. When I was flown out of Japan, every city that I flew over was destroyed from incendiary bombing. Now here I am back in Japan, 72 years later, in one of the most modern countries in the world. And it's been rebuilt by the United States and Japan working together. And if we can continue to do that and encourage other people in the world to do that, we will have a better world for all of us. I thank you very much for having me here. 日本国政府、日本の国民の皆さん、改めて感謝をします。開戦当時18歳でして、フィリピンのバタン島にいまして、降伏になりました。私自身は死の行進はしておりません。その時マラリアで第2病院に入院しておりまして、毎日高熱、悪寒に苦しんでおりました。気入が十分にありませんでした。キャンプキャビントにいまして、鉄道及び車等に積み込まれる形で、ビ刑務所、トベルト湾収容所等、転々といたしまして、毎日軽く30人ほどは命を落としていた。食べ物がない、もしくは疾病等でたくさんの死者が毎日出ていて、低栄養、栄養不足、水が足りない、衛生というものはもうありえないというほど汚い状況でした。しかし、おかげで私はキニーネを投与を受けることができまして、その後マラリアは治りました。で、その後ボランティアで特別にもするかどうかという声がかかりまして、私自身手を挙げまして、もっといい場所に移動することができて、毎日のように戦争捕虜がなくなるということもない場所に行くことができて、衛生状態が良
良くなり、水も豊富にあり、もちろん労働は大変でしたが、勤勉に働いて、自分たちの自給自足で食料を作りということで、暑いところだから衣服はあまり必要がないといういい状況に移動することができました。1944年、船でマデナに戻されました。その後、カナディアン・インベスター号という船で62日間移動しまして、これはよく英語で言うところのイワシの缶詰のようにぎゅうぎゅう詰めという悲惨な状態で、本当にパニック、息もできない状況で、不衛生なことはもう、何と言ったらいいかわからないというほど悲惨な状況でした。日本の工場に配属をされて、毎日飢えて腹を空かせていて、その中で最も親切な日本人に私は出会うこととなりました。同僚と一緒にその人の弁当を私は盗んだんですが、それは非難するどころか、それ以降私の分の弁当も持ってきてくれまして、お前の分の一つであるということで、ご自身の家族の食べ物を減らしてでも私のためのお弁当を作ってきてくれたという親切な人に会いました。その家族については戦後私も探しまして、戦後5年で本人から手紙が来たのですが、私自身全く混乱を起こしていて、気持ちの整理ができておらず、戦争捕虜に対する悲惨な扱いを思い出すときちんと対応することができず、残念ながらその手紙については返事を出さないままになってしまいましたが、この度ぜひご家族ご遺族を探して、それに対する返信、手紙を返さなければいけないと考えております。日本人は確かに残虐でした。しかし全員がそうだったわけではない。特に軍人さん、我々の見張り、あるいは我々を拘束していた人たちはもう言うしかないんですが、本当に極めて残虐でした。もう全く丸腰の人を殺したり日本人はしていたということを言わざるを得ない。それにもかかわらず私は生き延びた。私は今ここにこうして存在していて、皆さんとこうして対話をすることができているわけです。その後私日本を飛行機で離れましたが、目の下に見ることができる日本のあらゆる都市について焼夷弾で、精進と化していました。あれから72年経過して日本に来ることができまして、日本は今世界の中で最も進んだ国家になっていて、その戦後復興は日米が連携をして成し遂げたというところに深い意味を感じています。このような戦後の復興について戦った者同士が連携をすることができれば何ができるかということを世界の他の国、国民についても訴えていくことができれば、世界全体が我々すべての者にとってより良い世界になると思っています。ありがとうございました。どうもありがとうございました。 Thank you very much. 続いてジャック・シュワーツさん。 Mr. Jack Schwartz, please. You are now going to hear a story which is quite different from all the others you have heard. While I was a prisoner of war for 1,367 days, starting on December the 10th, 1941, when Guam was captured by the Japanese, I never actually saw, was involved in, or witnessed any actual combat. So therefore, my story is quite different. I was born in Los Angeles, I was born in San Francisco, raised in Los Angeles. I went to engineering school at Caltech and got a master's degree in civil engineering in 1936. I worked several years until I joined the United States Navy Civil Engineer Corps. The Civil Engineer Corps of the Navy designs, constructs, and maintains the Navy bases all around the world. My first duty was in Hawaii in 1940, but then I was transferred to Guam. At that time, Guam was really quite primitive. In fact, by actual count, there were more horse carts, ox carts, than there were automobiles. 1364日間私は捕虜を経験しておりましたが、他の人とはかなり話が違います。その間、それほど悲惨なこともお聞きしておりません。捕虜として捕らえたのが1941年12月10日のことでした。その後、サンフランシスコ、もともと振り返りますと、サンフランシスコで生まれて、ロサンゼルスで育ちまして、ハイスクールを卒業して、カリフォルニア工科大学で勉強し、公共事業部門州で就職をしたのが1936年、海軍の工兵部隊に入ったのがその後でした。その後、グアムに移動いたしまして、グアムはそのこと非常に原始的で、車よりも馬と馬車の数が多いぐらいでした。In 1941,
Guam had absolutely no defenses. This is because the Congress of the United States did not wish to upset the Japanese people, because the Japanese had the other islands of the Marianas, mainly Saipan and Tinian. There was a small island called Rota, which you can actually see from Guam. So when the war started to us in December the 10th, it lasted only a couple of days. We had no defenses. The Japanese landed about 5,000 troops on December the 10th. We had 100 Marines, and the island was surrendered immediately. We were kept on the island until January the 10th of 1942 with very little to eat. I think we were starved deliberately. And we went on a ship called the Argentina Maru and ended up on Shikoku Island, where we were transferred to a prisoner of war camp called Sensuji. At Sensuji, it was first Americans, but then gradually Australians and British and finally Dutch officers appeared there. Almost all the enlisted men were shipped out, so that Sensuji was essentially an officer prison camp. It was a model camp. Any time that, say, the Swiss legation or the Red Cross inspected prison camps, they came to Sensuji. So those of us there were marginally better off than the others because it was a show camp. Unfortunately for me, I left there in September of 42 and went to two different camps in Kawasaki. One had the nickname Mitsui Madhouse because that was about what it is. Here again I was there, and as an officer I was not required to work outside of the camp. The enlisted men did, of course, mainly at Nippon Steel and several other factories there. 1991年に当時のグアムというのは全く防衛されていない状態でした。米国議会として日本を不快にさせたくないということがありまして、その当時日本はマリアナ諸島、サイパン、テニアンと占領しておりまして、他にもロトという小さな島がありました。12月10日の開戦に伴いまして、5000人部隊の日本軍が上陸をしてきて、海兵隊員100人しかいないということで、直ちに降伏となりまして、1942年1月10日まで島に意図的に抑留されました。その後アルゼンチン丸で輸送されて四国に行き、善通寺収容所に入れられました。最初は米人だけ、米軍人だけ、その後オーストラリア、イギリス人、オランダ人などが現れるようになりまして、基本的には将校用のモデル収容所という扱いでして、例えば赤十字と関係当局が視察という場合には、ここがモデルで選ばれている場所でしたので、小キャンプということで他の場所よりは少しマシな状況でした。いい状況だったにもかかわらず、1942年9月、私はそこを離れまして、川崎に移されて、その中で2カ所場所を経験しました。1カ所は三井の施設で、私自身は将校扱いで、収容所外での労働は強制はされませんでしたが、他のものは強制労働をしなければなりませんでした。Here again I was very lucky because I was transferred from Kawasaki back to Sensuji, and later in the war the camp at Kawasaki was bombed by American airplanes because it was not marked, and many of my friends there were killed. So as I said before, I was a very lucky person. When the war was over, I was returned to the States, of course, and decided, hey, I had seen the worst, I might as well see the best. So I stayed in the United States Navy and stayed in it until 1962, when I finally retired as a commander in the Navy. While I was in the Navy there, I had some very interesting tours of duty and consider myself a very lucky person. Since retiring in 1980 in the Navy, I've kept very busy. For 8 years, I was in the City of Hanford Planning Commission. For another 5 years, I was on the Kings County Grand Jury.
even though I am now completely retired, I keep quite busy. I have a hobby of turning wood. I make bowls, vases, plates, stuff like that. It's a good hobby. I vowed I would never come back to Japan. I had seen enough of it, but could not pass up this opportunity to come on the friendship trip, which I think is a very wonderful thing. And I'm sorry it didn't start sooner, because this, as I understand it, is the 5th year, and it will go on, but there's very few of us left. In any case, I'm very happy that I came here on this, and I thank the Japanese government for that. Thank you. その後、幸運の関西から再び善通寺に移動することになりまして、なぜ特に幸運だったかと言いますと、その後私は川崎を離れた後に暴動が川崎を爆撃したということで、私も知っていた多くの人が亡くなってしまいました。戦後が終わりまして、1962年まで海軍にいて、海軍をコマンダーとしてリタイアした後もかなり関連する業務を続けておりました。1980年完全に海軍を離れまして、その後ハンフォード市の企画委員会で8年間忙しく仕事をしまして、キングスグラにおいて今度は大陪審員の陪審員として5年間忙しくしておりました。今は非常に趣味が多く、まだまだ忙しい状況になっています。日本についてはもう経験はし尽くしたと、見ることはもう見たくないほど見てしまったと思って来ることはないと思っていたんですが、今回来てよかったと思っています。米日の友好関係、素晴らしいものを再確認できましたし、この草の根プログラムは第5回と聞いていまして、もはやもっと早く来るべきではなかったかと思っております。日本国政府等について感謝しております。早く参加をしないと我々も人数が少なくなってきてしまっているので、非常にいい経験をさせていただきました。ありがとうございました。シュワーツさんは今回のメンバーの中では最高齢の99歳ということでございます。最後になりました。アンソニー・コスタさんお願いします。Thank you very much to Mr. Schwartz, and he was 99 years old, the eldest gentleman in the delegation. Last but not least, Mr. Anthony Costa. My name is Marianne Costa. My father has asked me to speak for him, and I'm not going to go into a lot of details. Everybody knows what happened. But his synopsis is he was a Shanghai China Marines 4th Division, joined in 1939. Everyone knows what happened. We have some really great artifacts, one of which is around 1944, when it was coming to light that the Japanese were not following Geneva Convention. You know, ships got torpedoed, things got bombed because they weren't marked. So my father was in Yomita Bansho in Osaka, a 3-story warehouse, which yesterday at the NGO they actually had a picture of it, loading the trains. He worked as a stevedore and on the ships. So they rounded them all up with some crepe paper and a few pieces of tin foil and a phonograph, and said, "Look, Christmas party, we're not doing anything." So, and my father is this guy right here. He was 24 years old. Fast forward, bombs are dropped. They didn't know what happened. They started walking. He saw a colonel that he knew, and he said, "You better get on a plane with me now, or it's going to take you months and months to get home." He flew to Guam. He was at Tripler General Hospital the next day, and this picture was taken 3 weeks after he was liberated, and they sent this to my grandparents to show he was really alive. When he came home in September of 1945, he put it behind him, and he has never looked back. He's very much looking forward, and he really appreciates this trip. He's really enjoying himself, but he feels it's a little, I don't know what the word is. I don't want to, it's not, he didn't expect this. He had no expectation because, like he said yesterday, this was between the governments and the politicians, and everyone was just doing what they were told. Thank you.
娘はマリアンで、父の代わりに話をします。1939年、いわゆるチャイナマリーンと言われていた中国に駐留していた海兵隊員に入りました。その辺のことは何が起こったか皆さんよくご存知なので繰り返しません。1944年のことになりますと、日本軍としてジュネーブ条約を守っていないと、捕虜の輸送についても標識をつけていないので、魚弾の攻撃等を受ける、撃沈をするということで、問題があるということが分かっておりました。その後、梅田派の収容所に父は入りまして、3階建ての倉庫のような場所でした。昨日 NGO でもこのような写真の紹介がありましたが、ステベとして沖縄市として港湾等で労働をされまして、ある時にはこの写真を先ほど紹介しましたが、レコーダーではクジラ缶を使って、クリスマスパーティーであるということで、虐待行為等はないということを、視察に示したということもありました。写っている人は24歳の人でした。その後、爆撃が始まりまして、日本人の将校に言われて飛行機に乗り、これから戻るまでにどれだけかかるかという説得も受けまして、飛行機で移動しました。その後、グアムに行きまして、解放されてから3週間後、トリッパージェネラル病院で写真を撮りまして、この写真については自分が生きているという証で祖父母に送ったものでした。1945年9月に帰還を果たしまして、それ以降、父は後ろは振り向かないという前向きな人生を送ってきました。今回のこのような来日及び皆さんとの対面については予想もしていない、期待もしていなかったということでした。先ほどのコメントにもありましたが、戦争というのは個人の間ではなく、政府間、政治家によって起こってしまうものであるということで、当時戦時中には誰もが誰か上官の命令に従っていただけであるということを今は認識しています。ありがとうございました。ありがとうございました。7人の皆さんから体験談、そして日本へ対するメッセージ伺いました。会場からもしご質問があれば、挙手をしてください。Thank you very much for the comments. All the 7 guests have spoken about their experiences and they kindly included the messages to Japan. If there are any questions from the floor, please raise your hand and please come forward to the microphone. じゃあ一番後ろの方どうぞ。所属とお名前をおっしゃっていただいてご質問をどうぞ。Please tell us kindly your name and your affiliation before asking the question. NHK 水戸局の佐伯と申します。クラウリーさんにお伺いしたいんですけれども、茨城県の日立にもいらっしゃったということで、ここで労働の際にどのような取り扱いを受けたのかということについてお伺いできればと思います。それからあともう一つだけ、今回が終戦後初の訪日という方がオーラル・ニコルスさんと、アンソニー・コスタさんというお二人のようなんですけれども、これまで今回の初めて日本に来られてどのように日本をご覧になったかということについてもお願いします。よろしくお願いします。Thank you for NHK. My question first goes to Mr. Crowley. I would like to ask you how you were treated as laborers, specifically at Hitachi, Ibaraki. And my next question goes to Mr. Nichols and Mr. Costa, because if I am correct, Mr. Nichols and Mr. Costa have visited Japan for the first time after the end of the war. Therefore, I would like to ask you about your observations about Japan. You had a question to me? Crowley, please. Can you explain about your experience, personal treatment as a laborer, particularly at Hitachi? Yes. When the United States surrendered all of the defense forces in the Philippine Islands because there had been no proper planning to make us strong enough to prevent anyone daring to attack. We now had war thrust upon us, and we were lacking the following: proper arms to fight with, food, medicines, training. You can sum it up that we were totally unprepared. The United States government had developed a plan many years before when General MacArthur was at West Point as superintendent. And it was called the Orange Plan, I believe, that the Philippines couldn't be defended, but they would hold with what they had for 6 months, enabling the U.S. Navy to break through and bring reinforcements.
Well, the Japanese upset the timetable by putting the U.S. Navy on the bottom of Pearl Harbor. So that destroyed the possibility that if we held for 6 months, that the Navy would come through and save us with massive reinforcements. It was totally hopeless at the end when the two generals, with the permission of Washington, decided to surrender first Bataan and then the fortress, which was a strange name for a place that wasn't properly armed, Corregidor. Excuse me. We were at the mercy of the conqueror. ちょっと小野さん通訳してください。今のご質問は日本の茨城県の日立にいたときにどういう仕事をさせられてどういう待遇を受けたかというご質問だったと思います。アメリカはフィリピンの全施設について降伏をしまして、全くフィリピンをきちんと防衛するという計画がないまま、いきなり戦争が降りかかってきたという状況でして、武器弾薬はない、食料、薬ない、訓練も受けていない、全く対応ができていない状況でして、そもそもマッカーサーがウェストポイントにいる時代というほど古い頃にできた計画しかなかった。確かオレンジプランとか言っていたと思いますが、何が何でもその時にあるもんだけ6ヶ月は頑張れと、その程度の計画でしかなかった。そうすれば援軍が来るからと。しかし、真珠湾攻撃のおかげで、全くその計画は壊されてしまいまして、いずれは海軍が救済に来るというけれども、そんなことはありえないという状態になってしまった。本国ワシントンの許可を得て、2人のジェネラルがまず第一にバタン、次にコレヒドール、要塞といったって全然体制が取ってないところについてまず降伏をしたということでしたが、Mr. Crowley? Yes. The question was how you were treated at... We now come to the point where I am a helpless prisoner. もうどうしようもない状態だったという、ここから日立の話で。We were absolutely defenseless, and if you didn't obey any command, a 4-foot club, we called them by these dimensions, 4-foot, 2-inch thick vitamin stick would descend on us. And I was a slave labor on the island of Palawan, building the airfield out of primary jungle with our bare hands. I was beaten practically daily, and today my shoulder and arm are almost immobilized. The pain is still there. For 42 months, I was subjected to brutal manual labor. The last 8 years and a half was in the main islands of Japan after being transported in a filthy freighter we called hell ships. We were packed in the bilges at the bottom of it, and we couldn't see light. Men were dying, and all around you in the holes, and I won't go into all the details because they were too gory. But I was a prisoner of Hitachi as a slave for a short time, and then on to Ashio, owned by Furukawa at the copper mine there, which was finally shut down in 1974. Liberated September the 4th, and fortunately lucky to be alive because almost 50% of the prisoners of Japan died either during their incarceration or the first year when they were home. In Germany, the death rate of the American prisoners of the Germans was less than 1%. As Japanese prisoners, it was over 40%. So that will give you some idea of the brutal conditions. Of course, the Japanese had practically no food for themselves. So I don't think the people enjoyed a very comfortable life either during the war years. But does that answer your question? どうもありがとうございます。ということで、応援してあげなければ叩かれる、あるいは暴力を受けるという状況でして、4フィート ×2 インチの厚さのビタミンスティックなんて呼んでおりましたが、私自身もほぼ毎日と言っていいほど暴力を受けておりました。パラワン島でもともとジャングルでしかないところで滑走路を作るということで、しかもそれを素手で作業していた状況でした。その当時暴力を受けた結果、私は今でも肩や腕がほとんど動かない、今でも痛みが残っています。それは在宅強制労働42ヶ月間
間行いましたが、最後の段階で今度はいわゆる自国船と言われる船で移動させられました。その船の移送の最中にも穴蔵のようなところに大勢が詰め込まれた状況で、毎日仲間が多く死んでいくという状況がありました。日立における競争道路については、古川の足尾銅山におりまして、1974年にここは閉鎖されました。幸い私自身は9月の4日に開放されましたが、その最中、半分以上の捕虜が命を落としております。日本で捕虜となっていた最中に亡くなった人もいれば、せっかく本国に帰還をしてからわずか1年以内で亡くなってしまったという人もいます。ドイツの戦争捕虜の死亡率が 1% にいかなかったことを考えると、日本で捕虜にされた人の 40% が亡くなったという死亡率を考えると、現状を指していただけるかと思いますが、本当に残虐でした。といっても、日本国民自体も食べるものもなく、日本国民がもっと楽な暮らしをしていたというわけではありませんが、ありがとうございました。はい、それから次のご質問のもう一つの内容ですが、戦争の後初めて、日本を訪れたというニコルスさんとコスタさんへの質問で、ございます。ご感想があれば、ニコルスさん。The same gentleman asked the question to Mr. Nichols and Mr. Costa because you came to Japan for the first time after the war. If you can tell us about your observations, impressions. Can I talk now? If you'll permit me to speak for my father, please. どう Is ぞ。 everything all right? 父に変わりまし Oh, て、 okay. Anyway, my father, when we got here we've been here 4 days now. That question might have been better asked tomorrow because tomorrow we're going to Osaka, where he was for the whole 3.5 years. And, you know, contrary to a lot of things that have been said over these last 4 days, it was brutal. People were beaten. A lot of things happened. But my father was very fortunate in his attitude. He's 95 years old. And every day that we've been here in Tokyo, and I'm sure again in Osaka tomorrow, he's like, this is great. They survived. Like the phoenix rose from the ashes. Life moves on. And he never looks back. So he's really enjoying himself. And he's glad to see that, you know, nothing stays the same. 父に代わって発言いたしますと、4日前から日本に滞在しておりまして、この話を明日聞いていただければもっとよかったかなと思います。というのは父が3年半も滞在した大阪に明日戻ることになりますので、もっと深い思いが出てくるかと思います。確かに皆さんの話にあったように残虐行為があった、暴力行為はあったかもしれません。しかし何があろうとも父は95歳、幸運にもこのように生き延びてここに来ることができました。ここまで東京にいて明日大阪に行くことができるということで、滞在中父はもうすごい素晴らしいと、そういうことを繰り返し言っております。まるで日本も不死鳥のようであると、何があっても蘇る、もう不死だと。で、父自身も後ろを振り向く立ちではありません。何事も変わらないものはないと、今回非常に強く思っています。ありがとうございました。コスタさんはよろしいですか。Mr. Costa? Mr. Nichols? ニコルスさん。I was asked what I thought about Japan now. I'm totally amazed at the growth of Japan and the structure of your cities. And I think that the nation has done a real good job. We know that the Japanese people are good workers, hard workers, and you have done an excellent job on bringing our nation forward. I hope that we and you both are on the same ideas for the future so that we don't have an entitlement in the future. I thank you. 日本については大変衝撃を受けております。いい意味で、日本という国家についても訪問したすべての町、等についても偉大な発展を遂げて国家として素晴らしいと思っています。日本国民では真面目勤勉ということでして、そうやって国家として素晴らしい発展を遂げられたということで感銘を受けております。ぜひ、米日でこのような前向きな視点を共有することによって、将来においても日米の防衛等について戦争に引きずり込まれることがないように留意していきたいと思います。ありがとうございました。時間もだいぶ押しておりまして、皆さんお疲れだと思いますので、ラストの質問にしたいと思いますが、どうぞ。If there is any further question, this would be the last question. Time has passed and you must all be tired, so this would be the last question.
北海道新聞の西村と申します。最初に、皆さん大変な経験をされて、今日まで生きてこられたこと、それぞれの人生に敬意を表したいと思います。その上で、戦争からもう70年になろうとして、今日本では戦争をめぐる議論が活発になっております。戦争後憲法の9条で、日本は戦争を放棄し戦力を持たないという条文を作りました。それに対して、安全保障の環境の変化、あるいは国際的な貢献の必要性などから9条を変えて、日本も戦力を持てるようにしたらどうかと、そういう議論があります。この議論に対してアメリカの方に聞くと、大抵それは日本が決めることであり、同盟国として日本の決定を支持するという答えが返ってくるのですが、皆さん実際に日米の戦争を経験した立場からこの問題について発言する権利が私はあると思います。日本が決めることだという以外にですね、ご自分の考えを持っている方がいたらお聞きしたいと思います。My name is Nishimura from Hokkaido Shimbun newspaper. First of all, I would like to express my deepest respect to every one of you that you have gone through such experiences and that you are surviving as of today. 70 years have passed since the end of the war, and because of that, in Japan, there is rising momentum in terms of discussions, debates after the war. There are discussions about Article 9 of the Japanese Constitution, which renounces war. It says that war military power will not be maintained. However, because of the changes in the security environment and the need to expand Japan's contribution in the global society, there are some voices saying that Article 9 should be amended, that Japan once again should have military capability. When this is asked to the United States, the US people say that it is up to the Japanese to make the decision, that as the ally of Japan, US will support whatever decision is made by Japan. That is the official line of the US. However, I would like to ask you, because you yourselves have gone through that particular experience, I am convinced you have the right to speak out your own opinion. So do you have any additional opinions to the US saying that Japan can decide on its own? Anybody, please, if you have any comments about Article 9 in Japan having military powers. No, I don't. I want you to know that when I signed up, I put my hand on the Bible. I was there to honor my flag. It's over and done, and I'm damn tired of talking about the war. I wanted to have a dialogue with you folks. I appreciate that. We got a lot to say. I want to tell you that by my being loud, I'm not very popular, but that's still the American way. I ask you Japanese men to stand up for your rights. And really, your soldiers, I have to tell you, I forgot this, we're good men. Damn good men. You have a lot to be proud of. But it's the men, God bless the women, they're beautiful, no fat women. But it's the men that we have to talk with. I thank you. Thank you. ということで、私も聖書に手を当てて宣誓をしたわけですが、もう戦争の話をしたくないと、皆さんと本当に対話をしたいと思っております。で、皆さんご自身の考えを主張する権利があると思いますので、ぜひ発言をしていただければと思います。男性はもちろん、女性についても肥満もなく、本当に皆さん本当に素晴らしい方々ですので、ぜひこれからきちんとした対話を戦争の話以外のことでしていきたいと思います。ありがとうございました。だいぶもう時間が過ぎておりますので、そろそろここで終わりにしたいと思います。どうぞ。はい。Yes, I'd like to comment. The military that you have now in Japan is the United States. And I think you feel pretty safe.
If you had your own military, do you think you'd feel safer? Do you think that your own military might be the same way that the military was in World War II? Too aggressive. They would start, I'm afraid, trying to take other countries, create war, just the way we had it in World War II. And things are peaceful here now. They're peaceful in this country. Why do you want to change what you've got? What you should do is make a contribution to what you've already got. And that is the protection of the United States with your contribution. And I think you and the United States will be much better off if you stay that way. Thank you. 日本の戦力は今現在は実質的に在日米軍です。それで皆さん安心感があるのではないかと思いますが、それは米軍に代わって日本が戦力を持つことでもっと皆さん安心感が高まるのでしょうかとお尋ねしたいと思います。その場合に第二次大戦のようにあまりにも攻撃的だという懸念がないのかどうか、第二次大戦の時の他国を侵略し戦争を始めてということになる懸念はお考えになっているでしょうか。今は日本はせっかく平和なわけでして、なぜこの状態を変えたいでしょうか。日本がするべきなのは、今お持ちの力で、国際社会に貢献をすることで、アメリカが守ることができると思いますので、この現状について感謝したいと思いますし、日本がこのままであった方が、アメリカの利益にもかなうと思います。スタークさんどうもありがとうございました。Thank you, Mr. Stark. Mr. Schwartz. よろしいですか。はい、どうぞ。Right now, Japan is getting along just beautifully the way it is. To rearm to any extent would just be a burden on the people, and probably not do anything except possibly incite others to see if they could be attacked. I think we should leave them alone as the way it is. I would like to say something else completely separate, particularly because this is a group of newspaper people. While I was a prisoner of war, I had access many times to the Japanese newspapers, which were printed in English. And I continued through the whole war. Even on the last day of the war, after the bombings, atomic bombs, there was still a one-day print in English. I don't know why they did it, but they did. After I retired in 1980 with time on my hands, I decided I would look into this. I got my librarian to get me, what do they call them, microfilms of the Japanese newspapers in the English language, and I used the Los Angeles Times as an American thing. And I started to compare what the Japanese said against what the Americans said. Obviously, it would not be the same. For the first place, you don't want to tell the other what you're doing or know what's happening. At the beginning of the war, the Japanese had no reason to exaggerate. They were sinking fleets, they were capturing islands, they were overcoming everything more slowly in the Philippines than anybody else. And on the opposite side, the Americans were being nothing but hacked and chopped up. This changed probably with the Battle of Midway, when finally the American fleet defeated the Japanese fleet, which incidentally was not mentioned in the Japanese newspapers. They talked about the Aleutian Islands because the Aleutians and Midway were attacked at the same time. And they said, gee, we landed in the Aleutians, which is quite true. And they said they lost one aircraft carrier at Midway, which only meant they had fought at Midway. Actually, they lost the entire fleet.
So what I have done over the years, it took me probably 3 or 4 years to accumulate what I did and cut it down to a reasonable size. And I do have a book unpublished because nobody in America seems to want to publish it, although I have sold copies on DVDs. It starts with the very beginning of the war and has chapters on every major battle from beginning to end. And I don't know, perhaps the Japanese newspapermen now would like to see it. If they do, I have one copy here and can loan it out, and you can copy it and give it back to me. I would like to see you do that, actually. Thank you. もちろん、この決断については日本ご自身がなさるべきことではありますが、もし日本が戦力を持つということになれば、国民の負担になるだけであり、他国に対する無用な刺激になるだけではないかと私は思いまして、現状のままがいいと考えております。記者の皆さんがいらっしゃるので、私が戦争捕虜であったときに、ずっと英字史が日本では発刊が続いていたということを強く記憶しております。8月15日の終戦まで、原爆投下の後でさえ英字史が続いていたと、なぜかわかりませんが続いていて、私も読むことができたということを記憶しております。1980年にリタイアした後、図書館で師匠等に頼みまして、当時の日本の英字史のマイクロフィルム等を探してもらいまして、日本の記事とアメリカの記事での報道内容の比較などの調査を行いました。開戦して間もない頃は、日本側では別に誇張をする必要もなく、例えば本当に実際に船舶を撃沈することができて、島を攻略することができてということだったんですが、水戸海戦の頃から戦況が変わりまして、米軍が勝つようになったと。しかし、水戸については、ロシアとの攻撃のと同じ時期に行われることもありまして、日本が負けたということについてはしっかりきちんと報道はされておりませんでした。しかも、水戸に関しては、国防官1機だけがやられたということが書いてありまして、本当は全滅していたという比較などもできました。4年かけて調査をして、出版できてないんですが、本にまとめておりまして、内容は DVD では販売はしているんですが、開戦から最後までチャプターごとに各戦闘について詳しく私なりに分析をしたことを書いてありまして、今回データで一部持ってきておりますので、もし記者の皆さんでご関心があればこれを移していただいても構いませんというか、積極的にぜひ日本の記者の皆さんには見ていただきたいと思っています。ありがとうございました。さあ、それでは、いや、はい。Yes. The question which has not been answered to your satisfaction was regarding Article 9, renouncing or being in favor of war. Of course, no one wants Japan to ever think about going to war again, least of all the Japanese people. But that has nothing to do with Japan having an excellent, highly trained, very modern defense force. I'm sure you know, but evidently my fellow POWs don't know, the Japanese Navy have far more frigates and destroyers than the American Navy at this time. You have an outstanding air force, highly skilled, highly trained. I don't know the numbers of how many you have in ground forces, but I'm sure you have an adequate number. The question was simply, should we go along with Article 9, which says we renounce war? Well, of course, that's fine. Keep renouncing war, but don't stop defending yourself, because a nation as strong and as modern and as civilized as Japan should never allow themselves to be so weak as to invite attack. And that's all there is to it. Thank you. Thank you. 木体救助について答えを皆さん聞いていないと思っていらっしゃるかと思います。勢力を保持するかどうかについて、日本国民が最も日本については戦争を始めてほしくないと思っていらっしゃるでしょうし、全世界もそう思っていることは間違いないと思います。一方で、戦争を起こさないということと優秀な自衛隊を持っているということとは関係がないと思います。私はよくわかっていますが、ここは元戦争捕虜の同僚で知らない人がいるかもしれませんが、日本の自衛隊については非常に優秀でしっかり訓練を受けている。
海上自衛隊については、米軍あるフリゲート艦、駆逐艦の数とは多いほどであって、航空自衛隊も非常に優秀である。陸上自衛隊は詳しく知らないんですが、非常にしっかりしたものがあることは間違いがないと思います。第9条をこのようにするから、それは大変結構で戦争放棄のままで、だからといって日本が自国を防衛しなくていいということではないということを申し上げたいと思います。せっかくここまで近代国家として強い日本が存在しているわけであって、他国から攻撃を招くかのように、自らを弱体化するということはあってはいけないです。Can I say one more thing, sir? It has to do with heaven and earth. The deity did a pretty good job when he made men. He looked at them and he said, well, they're pretty good, so, but maybe they better have somebody else for company. And he got women. Well, it turns out that he should have fine-tuned the men. The women come out good. He learned later that when men get together, stupid things happen. We fought a war because we were stupid. Your side, our side. Stupid men. It's a shame. And that's what you men of Japan will find a lot of favorable men in America willing to listen to you. But you have to be a little more outspoken. You're nice, gentle people. I love you. And I thank you for letting us come here. But I do admire you, and I want you to be stronger. Thank you. 男性について、天地創造で男は先に、作りたもうということで神が創造して、その後女が作られたわけですが、男について若干もう少し微調整が必要であったのではないかと、男女ともに一緒になると馬鹿げたことをするという、その中で日米との考え方に問題がありましたが、戦争になってしまったと。問題はやはり男の側にあるかと思いますが、ぜひ日本男性についてはもっとお考えをはっきりと述べていただきたい。非常に丁寧で相手を思いやるということは素晴らしいことだと尊重しておりますが、ぜひお考えをはっきりおっしゃっていただきたいと思います。今回はこのように招くということで大変な親切を示していただいて嬉しく思いますが、ぜひしっかり声を上げていただければ、アメリカの側の男性もきちんと耳を傾けると思います。ありがとうございました。皆さんの来日をとクラブとしても心から歓迎をしたいと思います。我々も歴史に学びつつ21世紀の日米関係を考えていくべきだというふうに考えておりまして、今回は貴重なお話を聞かせていただきました。本当にありがとうございました。Thank you very much once again. It is a great honor for our press club to have been able to invite all of you here. We would also like to learn carefully from the past history and to continue to enriching our bilateral U.S.-Japan relationship into this 21st century. Once again, thank you very much. ありがとうございました。